We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, uninaan Balitang Bicolandia. Hatod miyan pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalavieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pigkikilingan, mayo nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. 121 taong pagkomemorar kan Labor Day, sinabat kan hiro protesta sa syudad ni Naga. Manlain-lain grupo pangapudan sa gobyerno ang nationwide minimum wage na 750 pesos. Ang detalye ramunta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Jesse, siring kan pinagdalaoman sinabat ni nahiro protesta kan man na inlain na grupo. Ang celebration kan Labor Day ngunyo na aldaw, kasabay ang pangapodan asin man agrangay sa gobyerno. Lalo na nakahurutan na ipautob na ang 750 pesos na minimum wage daily nationwide. Kasabay kan pagkumemorar kan ni ka 121 taong Labor Day ngunyo na aldaw, sinabat man ini ni nahiro protesta kan nagkapir ang grupo. Kurahaw asin pangapodan sa gobyerno, nalangkawan ang daily minimum wage kan mga obrero sa rehiyon. Ngayon nangyari itong pinakahalangkaw na inflasyon. Ngayon din po nangyari itong mga mabilis na paglangkaw kang mga panginot na barakalon, lalong-lalo na po itong bagas. Basado sa Dole Bicol, maagi pa ini sa public consultation siringan ginibo ka nakaaging taon sa kumpiraan madudugang sa daily wage kan mga obrerong Bicolano. Sa presente, 365 pesos na ang minimum daily wage sa Bicol Region, halos sa dating 310 pesos, nasaro sa pinakahababa sa enterong nasyon. Iparirig sa Balacanang! Apuera kan kahagadan ng mailang kaonaldawa na sweldo sa enterong nasyon sa 750 pesos. Hinahagad man kan mga inian pagbaba kan mga pangirot na barakalon, pagbuwag sa NTF-LCAC, pagkontra sa oil deregulation na sinibapa. Sa ibong kaini, nakabantay sa naka-heightened alert man ang PNP in kaso magkainitan ang mga relista asin ang mga otoridad. Meron kaming CDM contingent in the event na ang ating mga relista would become unruly. Just hoping na peaceful naman yun pag-render nila ng kanilang own rally. Jesse, digdingan is akin na mamugtakanta sa Plaza Rizal. Nagtiripod ang poco mas o menos 500 na mga rallyista na kinababalehan kan Gabriela Bayan Camarinesur, Jovenes Anak Bayan asin iba pa. Generalmente man nalagin matuninong na programa kan grupo kasubago asin susog sa mga otoridad alas 11:40 kasubago kan nag-disperse na ini sa indang aktibidad. Jesse. Josh Mabalos Chris. Pirang mga Bicolano nagpartisipar sa job fair na pigkundusir kan Dole sa Legazpi City, Albay. Nasa 14,000 na mga trabaho sa lokal asin overseas, pigupresir kan manlaenlay na kumpanya. Uya ang report ni Rosie Nieva. Naglangkaw ni 1.2% ang employment rate sa Bicol Region ngunya na taon basado sa resulta kan isinagibong labor force survey sa rehiyon. Sigun sa National Economic and Development Authority Region 5, saro sa mga nakatabang para ma-realisar ini iyo ang regular na job fairs kan Dole asin mga lokal na gobyerno. Kasabay man kan Labor Day ngunya na aldaw, bigruso nin rinibong aplikante ang kinudusir na job fair kan Dole Bicol sa Sarong Mall sa syudad nin Legazpi, Albay. Nasa 14,000 na mga trabaho lokal asin overseas ang pig-opresir kan manlain-lain ng mga kumpanya kunsain ang BPO asin construction and may pinakadakol. Since applicant tayo, dapat mapanatili natin yung pagiging positive. So masaya kasi tayong mga katulad namin ng mga graduating students pa rin po, meron ng opportunity at least kasi meron po kami nakita na with or without experience.
Mientras tanto, ikinaugmaman kandole ang matrayumpong aktibidad as inaglalaom ini na dakol ng mga Bicolano na naman ang natabangan kanasambitan ng job fair ngunya na aldaw. Natutuwa po kami dahil sa pagbubukas muli ng ekonomiya, maganda ang turnout ng ating mga job seekers. Napakarami po nila at kami umaasa na before the end of this job fair ay patuloy pa rin sila maghahanap ng trabaho at ang iba dito ay tsak na may kakalagyan. Inis Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Sarong residensya sa Banuanin, Pamplona, Camarines Sur natumtum nin kalayo. Pigikanan kaini padagos pang pigimbisigaran kan mga otoridad. Uyan report ni Jessica Kalinog. Sa tahaw kan maarasahas na panahon, biglang nagkaraba ang laog kan sarong residensya sa Barangay Patong, Pamplona, Camarines Sur. Gamit ang bucket relay, pigpurbaran pakuta na ining palsukon kan mga residente. Alagad marikas na naglakop ang kalayo, hasta sa dagos ng natumtum ang harong. Kadakol man mga taong nag-igdi, pero mayo na po makakalaog talakop na. Mayo kaming natada, maski anong gamit, bado. Grabe po. Kaya... Sigun pa kinanay Gloria, sulamenteng ang ref nindaan nakasaksak sa extension wire kan mga oras na ito na subuot posibleng pigikanan kan kasulo. Alagad nagpapadagos pa ang investigasyon kan BFP Pamplona. Mag-iwas po kita pirmi sa kasulo. Ano po? Then, yung mga electrical na gagamitin natin, lalo na kung extension wire, dapat yung mas malaki ang extension wire kisa duma sa appliances na isasaksak. Ano? Mayo manin nakulugan o ibang nadanyaran sa insidente. Mientras tanto, sigun sa BFP Region 5, naglalangkaw ang mga insidente nin kasulo sa rehiyon kasabay kan labing init kan panahon. Siring kan regular nindang pigigibo, ang gabos na fire stations, oro aldaw na pigrerekisa ang blow baguettes kan sa indang fire trucks, asin iba pang ekipahe asin pasilidad. Accountability and responsibility po yan ng ating BFP station that they need to have the routine check-up doon sa kanilang fire truck. Dahil kung nangyari po na hindi po nila ginawa yon at may mga incident na nangyari, there is a form of negligence doon sa part po ng ating BFP personnel. Bako uman urual daw kung magkaigwanin kasulo, alagad importante subuot na pirming ready to go ang mga bombero ta oras na ini mangyari, kaipuhan ang marikas nindang pagresponde. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Presyo kan kada kilo ning karning urig sa Naga City People's Mall, luminangkaw pa ng 340 pesos gikan sa 300 pesos kada kilo kan Enero asin Pebrero. An rason kayan, aramon ta sa report ni Chris Novello. Haling libanan Camarines Sur, sa Naga City People's Mall pa nagbakal ning karne, si Emmanuel sa sayang nulutuon para sa nag-order sa iyang customer. Alagad, na imali kayan ni Emmanuel na mabigla sa presyo kan kada kilo kan karne sa ngunyan. So, mahal talaga siya pagdating sa presyo. May mga times na bumababa siya, pero madalas nararamdaman pa rin yung taas ng presyo. Basado sa mga paratienda sa nasambitan ng merkado, luminangkaw pa ang kada kilo kan karneng urig na ngunyan minapakol na sa 340 pesos ang kada kilo, gikan sa dating 300 pesos ang kada kilo kan Enero asin Febrero kan presenteng taon. Pigtutubo na nahuli sa dakol na demand asin mga pakturador o mga parabakal ng buhay na urig. Hali sa luwas kan rehiyon na nababakal sa syudad kaya naghiro ang nasambitin ng presyo. Medyo mahal ang karne ngunyan, tamahal ang buhay. Maluya, ma'am po. Maluya. Saro man lang ang buno umirig din, sir. Dahil nauubos pa. Mantinido man sa 300 pesos ang kada kilo kan imported na karneng urig. Papaimbestigaran man kan DAB call ang rason sa paglangkaw sa presyo kan live weight asin karneng urig sa merkado publiko kan syudad. Kaibaan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Sekreto sa masiram asin pamosong pansit sa Bato, Camarines Sur, pigiras kan pamilya kan nakagibo kan recipe o recipe kaini kan 1940s pa. Manibaybang luto kan pansit Bato, namitan ta sa istorya ni Chris Novello. Saro ka ba sa mga tao na daina hali sa indang listahan ang pansit? Suro sa pamosong pansit sa rehiyon ang pansit Bato na napuon na mabisto sa Banuan ng Bato, Camarines Sur. Aram daw rin do na taong 1940s kan pino ng magibunin pansit kan sarong persona na nagngangarang Pedro de Claro Sr.
nagpuunsa na sa salita tindahan hasta sa nabisto na kankadaklan. Diniskubre niya yung totoo at tamang lasa. May mga taong katuwang tumulong para mabuo at naniwala na si Pedro de Claro ay isa sa bubuo at kukompleto ng ingredient ng pansit bato. Trial and error daw kay Tuan sa iyang lolo asin lola sa pag-ibok ang pansit hasta sa makuha ang tamang timpla asin nagpatok sa pagnamit kan publiko. Nangunyan, mas bisto na sa apod na pansit bato. Talagang popular ito eh. Pwedeng may sabaw, pwedeng walang sabaw. Man iba-iba ang pwedeng luto sa pansit. Pwedeng may sabaw or kung trip mo ang mayang sabaw, pwede man nagisado. Mga kapuso, luto na ang satuyang famous pansit bato. Alat lang tama namin kita. Taste test. Saram! Masaramon magpansit, dawa mainit. Kung gusto mo man na may kapares ang pansit, perfect ang dinuguan dyan. Arog kan kakana na ini sa kaparehong banwaan, natulong di ka na nang nagluto kay ni asin dinadayo kan mga parakakan. Ah, sabaw pa lang sir, masiramon na. Pansit ni nang maring. Yo, pinagbabalik-balikan kan mga customer. Ang pansit batuman ang inuurgul yung one town one product o otop kan banwaan, alagad sa ngunyan, pwede na ining makuabak usana sa Bicol, alagad sa inman na parte kan nasyon. Kay ban si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Social media post kan sarong daragita sa Naga City na subuot nilang kawanin boses asin pinababa sa tricycle matapos kuana nin litrato ang body number kan piglulunadang tricycle nakaabot na sa PSO Naga. Driver pigahanap na kan mga otoridad. Uyo ang report ni Chris Novello. Nakaguno na ning ginatos na shares ang social media post na ini ni Jill kan Naga City. Pigiras kaya kan daragitaan sa inagan eksperyensya sa sarong tricycle driver sa Naga City na subot nilang kawansaning boses asin pinababa makalis picturean kan sa iyang pag-iriba ang body plate kan tri-mobile na sa iyang nilunadan. Istorya pa kan daragita, malas 10 kan Sabado, kan nangyari ang insidente. Kung ma-encounter yung ganun na parang nagalit siya, kasi usually po, hindi lang naman sa akin, sa other friends ko pa, pinipicturean talaga namin. Na-trauma at sinatakot subot ang daragita kan nangyari ang insidente. Nakaabot na sa kaaraman kan Naga City Public Safety Office ang post ni Jill asin tinawan doon na mayong maraot sa ginibong pagkuan ng ladawan kan daragita sa body number kan tri-mobile. Pero in regards sa safety kang passenger, nais mo rin na picturean ang saindang sinakayan na plate number or either body number. Mapuko na ihiling na sala duman. Sa ngunyan, pigsususug naman kan PSO, ang operator magin ang driver kan tri-mobile para paeksplikaron asin paghampangon ang ambos lados para masolusyonan ang insidente. Kay baan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Nagkapirang flights ang kinansilar ngunyan na Aldaw huli sa nairehistrong power outage sa NAIA Terminal 3. Sigon sa Manila International Airport Authority, pasado launa nin umagahon kan na mawaranin kuryente sa Terminal 3. Sigon kay Roland Busito, Airport Manager kan Bicol International Airport, kabale sa naapektaran ng flight kan Cebu Pacific na 5J325/326 Manila Daraga Manila na piglalauman kuta nang mag-abot kasubagong pasado las 10 nin aga. Ngunya na hapon normal naman ang operasyon kan BIA. Mientras tanto, padagos man ang pag-imbestigar kan engineering team kan NAIA asin Meralco sa rason kan biglang pagkawara kan kuryente. Sarugadan mantang nasa 5 ang lugadan sa nairehistrong tulong magkakasuhay na aksidente sa Tinampo sa mga probinsya nin Sorsogon asin Camarines Sur kan weekend. Uyan report. Sarong ambulansya ang aksidenteng nakabangga sa Ukay-Ukay Stall sa banwaan ng Castilla, Sorsogon. Sigun sa investigasyon, hali sa dunsulan ambulansya pasiring sa Sorsogon City para magkuakuta na nin bakuna
Alagad pag-abot sa nasambitan ng porsyon, sarong kasabatang motorsiklo ang subuot piglikayan kaini, rason para mawara sa kontrol ang driver. Sarong babae nagsapunin minor injury sa insidente. So siguro ko po, kahit na may pasyente man or wala, emergency man, wala, medyo dahan-dahan lang siguro ko talaga sa pagmamaneho. Yan lang naman ang pinaka-sikreto doon eh. Duwang truck man ang nagkasabitan sa National Highway na sakop kan Barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur. Sigun sa PNP Lupi, pasiring sa direksyon sa syudad ni Naga ang wing van truck na kargado nin mga mineral water kan mawaran ni Ninin Preno. Dumanaman kay ninahagup ang sarupang truck na paluwas pa sana sa highway. Saro ang irido. Ngayon, dun naman sa mga may-ari, nag-usap nila to settle their, yung mga damages na incurred during the incident. Tulong lunadan man na nagkarambola sa Barangay San Vicente Bato, Camarines Sur. Nangyari ang aksidente makalis mabudalan ka nagdadangadang na SUV hali sa Albay ang sarong nakaparadang SUV. Sarong lalaki ang binawianin buhay, mantang apat ang nairido na tulos mang dinara sa ospital. Ngayon kung may gagawin na alam mong mawawala ka sa pugo sa iyong pag-drive, alam mo eh, nantok ka o ano, dandan, tapos tumabi na muna sa kalsada at magpahinga. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Primerong community-based force multiplier for K-9 units sa Bicol Region, madali nang mag-graduar sa anum na bulang training. Mas pinakusog na pag-responde sa mga kalamidad asin emerhensya, urog na papakusugon. Uya ang report ni Rosie Neva. Madali nang magtapos ang grupo kan magiging kainot-inoting community-based force multiplier for K-9 units sa Bicol Region. Ini Ann Lizardo, Oligaspi Search and Rescue Dog Detection Organization na nasa huring bulan na kan 6 months training program ninda na ginibo sa Barangay Langaton, Kagraray Island, Bakakay Albay. Pigbipilog ang grupo kan mga volunteer private citizens, dog owners asin PNP, asin unsing ido na pinondohan kan city government para magtabang sa SAR operation urug na kung igwang mga kalamidad o emerhensya. So nakita ko po na kailangan po natin utilizing the responsiveness and puso na maglingkod ang mga community. Kaya that's why we utilize this. Sa training, pigtutukduan ang mga ido na maghanap ning gadan o buhay na tao sa paagikan pagparong. Dito sa amin, ang indication talaga ng mga aso, yung scratching, tilwaging, yung nag-ano yung nguso niya nagduduldol sa hukay. Apoy sa training kan mga ido, di man ini naging madali para sa saindang mga handler. Mix emotions sir kasi this is something new to us and we have to go out from our comfort zone sa bahay namin at sa pamilya. Kabilog ang 1.8 million pesos ang pigtagamang pondo kan city government para sa nasambitan ng programa. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Padagos na namamatean ang Easterlies as in Intertropical Convergence Zone sa pirang parte kan nasyon. Sigun sa PAGASA ITCZ ang nakakaapektar sa Palawan as in Mindanao. Mantang Easterlies as in localized thunderstorms sa Metro Manila as in iba pang parte kan nasyon. Basado sa rainfall forecast kan Metro Weather, posible ang pag-uran sa pirang lugar sa Palawan. As in may localized thunderstorms sa ibang parte kan Luzon. Maging andam subuot sa posibilidad kan thunderstorms asin sa iba pang parte kan nasyon urog na sa sirangang parte kan Mindanao. Kasuudma 44 degrees Celsius ang pinakahalangkaw na heat index o init factor na naitala kan PAGASA sa Dagupan City, maging sa Katarman, Northern Samar. Base sa datos kan PAGASA sa aga, posibleng mag-abot sa 42 degrees Celsius ang init factor sa Quezon City asin nasa 41 degrees Celsius naman sa Tuguegarao, Cagayan asin San Jose, Occidental, Mindoro. Maugmang pigselebrar sa Banuaan ni Nuwas Albay ang Puto Festival. Nagbuwelta na kaya ang aktibidad makalis mapundon in haros duwang taon huli sa epekto kan pandemya. Highlight kan selebrasyon ang Puto Making and Cooking Contest kung sa inipinahiling kan mga residente kan Banuaan ang sa indang creativity sa pagluto nin manlain-lain na klase asin flavor nin
puto. Kabali na digdian colorful half moon shaped puto, toasted buncayo o bukayo asin kadakol pang iba. Nagpasalamat man si Mayor Domingo Escoto Jr. sa mga tao na padagos na nakasuporta sa aktibidad. Naglalaho man na alkalde na dakulan tabang ang aktibidad para sa pag-uswag kan turismo asin ekonomiya kan banwaan. Masaya po ako na naibalik po yung ganitong event pagkatapos ng magkaroon ng pandemya para mas mas makilala pa po. GMA Integrated News Teams nagsairaron sa Masterclass Series nganing mas mapamarhay pa ang serbisyong totoo sa pagbabareta. Uyan report ni Don Jimenez. Sa mga nakalis na taon, pigkukundusir sa mga universidad asin kolehiyo sa maniba-ibang parte ka nasyon, ang GMA Masterclass nganing magtaon ng kaaraman sa mga estudyante asin educators dapit sa mga napapanahong issue. Ngunyan ang mga nagbibilog ang GMA Integrated News ang nagsairarong digdi, asin kaibanan sa mga nagherhas kan sa indang kaaraman sa saindang mga lado ang homegrown experts kan departamento. May mga nagpartisipar man online gikan sa 12 na bagong hubs kan GMA Integrated News sa bilog na nasyon. Kabali digdi si veteran broadcast journalist Chino Gaston na nagtaunin tips para sa pagiging salbado kan mga kagawad kan media sa mga peligrosong coverage. Pigtok duman sa mga nag-attendir ang factual verification as in visual verification online. As in nagheras din kaaraman ang komisyon ng wikang Filipino dapit sa Filipino spelling as in grammar. Today, we bring the series back to GMA Network Center, home of the biggest, the best, and the most trusted news organization in the Philippines. As we remain committed to our vision, we should stay true to our journalistic principles kahit mag-expand man yan o magdagan tayo, para we can prepare to confront the challenges facing media organizations in this digital age. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Stock nin blood type O sa Bicol Medical Center Blood Bank na nagsusupply nin dugo sa Camarines Sur asin Camarines Norte nasa below normal level nin huli kan halangkaw na demand kaini. Kung paano ini pigre-resolveran, aramunta sa report ni Chris Novello. Day aram ni Renalyn an sa iyong blood type alagad. Day siya nagduwa-duwa na magdonar nin dugo sa inorganisar na bloodletting activity Kanaga City LGU sa pakikipagtabangan kan BMC Blood Bank. Kanto pa talaga ako nagdo-donate. During pandemic, nagdo-donate talaga ako. Email lang yan para din makatabang sa ibang tao na nangangaipuhan ng dugo. Aminado kaya ang Bicol Medical Center as in DOH Bicol na may kakulangan sa stock and blood type O sa BMC Blood Bank na iuman ang nagsusupply sa mga probinsya ng Camarines Sur as in Camarines Norte. Sa ngayon po ang priority natin sana is hopefully mas madami mag-donate na type O kasi po sa ngayon po is medyo mababa yung blood supply natin na O and mataas po yung demand. Well sir, sa ngayon po it's below the normal level no yung blood type O sa BMC especially kasi ito yung lead blood service facility natin dyan sa Camarines Sur and Camarines Norte. Bastante man ang supply kaniba pang type ng dugo sa blood bank, mantang isolated sa naman ang insidenteng ini asin nagkataon lang na nagkasarabay-sabay ang mga nangangaipuhan ng dugo na type O. Iniin kami narman kan DOH ang publiko na makisumaro sa mga inoorganisar na blood donation activities para makatabang sa mga nangangaipo kaini. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia. Simbahan, kapulisan na Sinaga City LGU nagpirmanin sarong Memorandum of Agreement para sa pagpapapusog kan pamilyang Nagenyo. Uyaliwat si Chris Novello. Daw ang nagpupuon pasanakan sa indang relasyon, nahili na ni Colleen sa iyang nobyo, na ininaan sa iyang dawan. Na may po sa isip nita, nagpupuon-puon pangad lang talaga ang relationship. Ang mga magkailusyon na araw din na Colleen, mabot ang panahon na pagsasaroon sa paagikan kasal. Alagad ang test kaini, maagi mo na sinda sa sarong seminar. Pero bakong araw kan dati,
kaibahan ng kunyan ang presensya kan PNPS in LGU para ipaliwanag ang man na inlaing na lay. Inianagin katuyuhan kan kinundusir na mawasayning sa pagultanan ka Naga City Police Office, Archdiocese of Caceres, as in Naga City LGU. Kung makakatulong ang PNP na magbigay ng lecture regarding sa batas during the pre-kina or sa seminar bago ikasal. Pinagmaot mi na maging mas konkreto pa itong sa indang ginigibong effort. Darahon sila mismo sa simbahan. Kabali sa mga lay na itutukar ang may koneksyon sa pamilya arogan RA 9262 as in 7610 mantang magkakaigaman nin kolaborasyon sa LGU na masentro sa pagpapamilya. Sa paaging ini, naglalao man simbahan as in mga otoridad na mas mapapapusog pa ang pag-iribanan kan mga pamilyang nagenyo. Kaibaan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Sa anum na aplikanteng syudad sa bilog na Pilipinas, ang syudad ni Naga ang napili kansarong non-profit organization na nakabase sa Switzerland para sa programa kaining Safe and Sound Cities. Ang Naga City man ang ikaduwang syudad sa enterong nasyon as in ikatulo sa enterong Southeast Asia na benepisyaryo kan programa. Sa irarom ka nasabing kolaborasyon, magkakaigwanin survey sa urban safety sa syudad, stakeholder consultations, workshops, capacity building activities, ideation, designing maging implementasyon kan mga safety solutions para maasigurar ang salbadong lugar para sa mga hovenes. Piglalaoman na makakaresibi nin 160,000 Swiss franc o kantidad na 10 million pesos para sa mga pagkrear nin mga youth hubs as in iba pang programa para sa mga hovenes sa maugmang lugar. So the reason why we chose Naga was that because it offered that profile. It was a city that proves to be very interested and committed in bridging young youth empowerment, young people with public policy. Naguno kan Arellano University Chiefs Squad ang ikaapat na sunod na kampiyonato sa NCAA Season 98 Cheerleading Competition. Ang pagpapatiribayan kan 10 Pep Squad Member Schools kan NCAA aramunta sa pagtutok ni Don Jimenez. Nagpasiklaban sa malabuwis buhay na routines ang 10 member schools para sa NCAA Season 98 Cheerleading Competition sa Rizal Memorial Coliseum. Gamit ang espesyal na cheerleading mat, nakafocus sa gymnastics ang routines kan cheerleading competition. Maniba-iba ang level of difficulty kan stances in routine kan cheer squads. Makalis ang pagpapahiling nintibay kan mga grupo, tigbisto na second runner-up ang Letran Cheering Squad kan Kolehyo de San Juan de Letran na mapuli nin 50,000 pesos. First runner-up ang Altas Perp Squad kan University of Perpetual Health System Delta na may cash prize na 70,000 pesos. 100,000 pesos man ang premyo kan forfeit ng Chief Squad kan Arellano University. The forfeit is complete! Arellano Chief Squad! Actually, nakaka-pressure this season kasi despite in pandemic, talagang naubos yung tao namin. Then nagsikap lang talaga kami. Ang NCAA Season 98 Cheerleading Competition ang primerong live na pagkundusir kan event puon kan magka-pandemya. Kabali sa mga nag-award ang mga opisyal kan NCAA Management Committee as in GMA Network, First Vice President and GMA Regional TV and Synergy Head as in Acting Head kan GMA Integrated News Oliver Victor B. Amoroso. We're very happy that Season 98 culminates today, no, with the cheerleading competition. So we're expecting more to happen, especially as we usher in Season 99. We hope that this will be a start, ang pagbabalik ng cheerleading competition. Cheerleaders, they provide support to all the teams playing all year round. Now it's their time. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode na ini as in iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV,
www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa Samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV. As in, i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hale sa manibaybang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nag-antabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalavieres. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.